Anns a' chiad bhliadhna am-bliadhna, chaidh mi saor-làithean ann an Èirinn le mo charaid Sonny. Chunnaic sinn bailtean beaga binn. Seaside town. Yeah. Craiceann iongantach agus dh'ith sinn crisps blasta. Potato. Nise, cha robh Sonny cinnteach ach cha b' urrainn dhòmhsa a dhol a dh'Èirinn gun a bhith a' streap Corran Tuathail, a' bheinn as àirde ann an Èirinn. Tha Corran Tuathail ann an Siorrachd Chiarraí ann an ceann a deas na h-Èireann. Chì sinn Achaidh Gorma bho thoiseach na slighe. Bha mi a' leantainn ceum math. Chaidh mi thairis air drochaid. Agus chuir mi a' dol a dh'ionnsaigh na beinne. Lorg mi seann òrstag treidhte air a' mhòinteach. Abair gun robh sealg a-riamh agam chun na beinne a-nis. Tha loch mòr aig bonn na beinne air a bheil Loch Caillí. 'S ann an uair sin a ràinig mi am pàirt as dùbhlanaiche den t-slighe. Àirigh an Dìl. Ceum a tha gu math cas agus creagach. Bha agam ri bhith gu math faiceallach nuair a bha mi ga dhìreadh. Ach fhuair mi duais mhòr nuair a bha mi seachad air. Agus bhon a sin, cha robh fada fhathast agam ri dhol. Mus do ràinig mi am mullach. Seo dìreach eireachdail. Chaidh mi sìos Àirigh an Dìl a-rithist, agus thill mi air an aon cheum a chanadh mi. Air ais dhan a' chàr. What's up? Hi. How was your hike? Yeah, it's alright.